Hi guys, welcome to Mam Kopozi TV. So ke umfana kaSneh Bethunani uKagiso uphumile ngoku uyathetha uyakhipha onke ama-files oke kwenzeka phakathi kwakhe kunye noSneh wade wa-releasa nezi-screenshots. They're busy trending on social media. Nam ndidibene nazo kuFacebook. Now uSneh ke bendikhe ndatsho kwividiyo bendiyenzile echazayo uSneh uba ebekhulelwe sede wazala. uSneh uye wathetha ngalo mfana esithi lo mfana uyadyola unomntu omtsha yeva. So ke akekho happy ngaloo nto leyo and ubhizi uthi lo mfana ebemyuza for clout. So ke umfana kayithandi loo nto leyo. Nanku ke umfana ekhupha uthi kwi-screenshot esi, please stop talking about me on your lives. I don't talk about you, so please do the same for me. Wathi uSneh okay. And then sabona ke i-missed voice call, I think ngezikaSneh ne-voice notes. Waphinda umfana ke nanku apha ekhuphe enye ebonisa i-screenshot or screen recording se-calls azifumana kuSneh ezininzi. And then ke umfana wathi, you really played me. Good luck in your life. You really hurt me. We were together in February and you had a child yesterday. You got pregnant November or December, Sneh. You had itlof with me when you were pregnant. Do you know that could have made me sick? Then uSneh akaphendula uyafona uthumela i-voice notes. Wathi ke uKagiso, thank you for sharing what you shared on your live. Sure, I'm trying ending this in peace, but you took it to other levels. So xa ishwankathelwa ke lento basically ithi uSneh udibene nomfana ekhuliswe ngumuntu noba benaye phambi kwakhe ngoNovember December, yena udibene nomfana ngoFebruary. Surely ebesezazi ba ukhulelwe, wathi umntana ngowakhe. So umfana belindele mhlawumbi uSneh ke xa emithiswe nguye ngoFebruary inoba uyawubeleka ngoNovember. Suke uSneh wabeleka inoba ke end of August or eqaleni kaSeptember, but ingathi ubeleke a month ago. Then ke ngoku noba nomntana ke u-full term, hence ke ngoku ekwazi ubona uba ayingomntana wakhe. noSneh ke uvumile kwenye i-live ba ewe naye umenze rongo umfana, ummoshile, kodwa ke akakwazi uba angachaza ke uba ummoshe njani. Sizazibonela thina kwi-show. So ke khona nyani ke lento ngokuba umfana eyichaza okanye eyiveza. It's just that uSneh naye akakwazi uthetha yonke into baloku uzawuba sengxakini. Uyatsho uthi uMzantsi Magic uyashayana xa umntu ethetha nge-content that's meant for the show esezawudlala. Now uSneh kodwa bethina ndimbona mna ebe-wrong ngale nto yoba enze le nto kulo mfana. Athi ngoku umfana inoba woba nomntu okanye ambombe uyathandana athi hayi kuse-eli wara ebenovele amyeke afowukhase ekukhuliseni umntanakhe. Ude athi ke uKagiso, Sneh uyayiqonda uba le nto uba mna ndilale nawe ukhulelwe ibinondigulisa. Iyathini bethuna ndiyaqanda oyiva xa umntu oleli nomntu osekhulelwe ithini uyakwazi ukugulisa loo nto leyo. Siyafunda bethunani. Khe nitsho ke bethunani uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto kaSneh. uSneh sidala simane sisibona isisu sakhe sisithi sisikhulu wade waza uSneh wathi yena akakhulelwanga, kodwa ke ngoku iinyani ziyavela uba ukhulelwe and that utatomntana ayingulo ebethandana naye ebembambisa ibhantshi yena. Mam Kopozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.